Mera maduna laiba baru pun makna kupana kuk labani ha ung hai simang so madai phamlel madai madu pathok sergani aduna sigelona na lapi ba lain thobi yamama thobi sing apai phom sana election birak ba haida hagasari New Year sina masigi Yenkhong Tamba ki thawai masi pangthok pigani menana Yenkhong Tamba na pagdamak tasu sem satuna na review amzari athe vodka adana